Napasakamot na Candaraga Municipal Police Station ang pigbistong top 5 as in top 7 most wanted person sa banwaning Daraga Albay. Makaliis na maaresto kang nakaaging Biyernes, Mayo 10. Binisto ang nadakop na sospek na si alias Raymond, 30 anyos, rider, as in residente kang Daraga Albay. Pigkukonsiderar bilang rank 5 regional most wanted person huli sa kasong 2 counts of statutory rape na mayong rekomendadong piyansa as in act of lasciviousness. Arestado man maging ang kasabwat kaaning si alias John, 27 anyos, parang residente kang Daraga na pigkukonsiderar man bilang rank 7 municipal most wanted person sa nasambit na banwaan na naatubang sa kasong 4 counts of act of lasciviousness na may rekomendadong piyansa na 180,000 pesos kada kaso. Naaresto ang mga sospek sa kusog kang mandamiento dirikisa na pigpaluwas kang branch to regional trial court ngunya na bulan. Alagad, so ama kay ning biktima, nagahalat na duman sa iyang aki, kaya napicturan niya po yun sa tuyang sospechado. Then, nung inapot po ang sa tuyang biktima, tulos man po na nag-amin. Kaya po, tinabangan siya kan sa iyang mga kapamilya, magurang, para po mag-file kay maninigong kaso. Nobyembre kang taong 2023, kan makumiter kang duwang sospechado ang krimen. Biktima ang sarong 16 anyos na babayi na nabistuan kang sospek na si alias Raymond sa online dating app as ininagdang makipag-inuman sarong ni alias John. Dangan kan mabuyong na ang biktima. Duma naman ginibo ang panlulugos. Sigun sa Daraga PNP, huli sa kakulangan ng magkakanigong dokumento. Ngunyan pa sa ng taon nasa angataning kaso ang mga sospechado. Dapat bigahanap to sinda, pwede tang sundoon, kung saan sinda, sundoon ta. Kasi araw kay ning mga minor de edad, piga-presume kan sa tuyang batas na dahil pa sindang kapasidad na magdesisyon para sa saindang sa diri. Pangduwa, dapat aram ta ang saindang mga social media accounts from time to time, i-check ta. Kasi ining mga minor de edad ta, mga masyadong exposed sa social media, kung ano-ano ang naiiling ninda sa mga internet. Kumbaga, so iba, dahil sa dala ng kapusukan, ay ginagaya kung ano yung mga andon sa social media. Mientras tanto, nangapudan man ang Daraga PNP sa mga personang padagos na nagtatago sa lay, nakatubangon asin pagbayadan ang nakumitir na krimen para sa hustisya kan mga biktima. Sa presente, nasa kustodiya pa kan Daraga PNP ang duwang sospek para sa magkakanigong disposisyon asin dokumentasyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal